Kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Inka Tupac Amaru! Maypin kanki qhari Inka? Llapan suyuntin runan muspharin, sutiykita yuyarispan llapan ayuykita kirin. Musuq kawsayta maskharispa, allin ñanman thaskirinapaq. Warmikuna! Warakantin qharikunata! Escopetantin carabinantin! Huk! Iskay! Kimsa! Ña, kay Tupac Amaru hinallataq chayqa Pedro Vilcapasaq sultanunkunawan kuskaqa qayllachayruquskankuña. Hinaspataq huk saqrapas piturikuskanman hinatam chayqa españolkunaqa pashaq phawalla phawarikapushkanku. Kay corregidor Joaquín de Orellana payqa imanayta mana atispa huk hayk'a sultarukunawan kuskan pasarqakapun. Saqirparin achkha warmikunaman, español wawakunaman. Hinaspa yaqapas pachak sultarukunallan chaypiqa qhipakurqan. Chay tutaqa hatun maqanakuy, hatun wañuchinakuy, yawarpas yawarraq hich'akamurqan. Panaykuna, wawakuna, uyariwaychis, uyariwaychis. Imanasuntaq chayña hamushan pasaq soldadukunantin hamushan Pedro Vilcapasa. Imanaykusuntaq? Warmikuna. Que nos han dejado, ¿qué vamos a hacer? Imanankichis chaqankunaqa tuquntakama, machuntakama wikch'usunkichis. Hinacha sipikushasunkichis riki. Nos hubiéramos escapado nomás. Uyariwaychis, imanaswantaqri. Kunanqa indiokunaman ari sayakatakapusunchis. Chayña hamushan Pedro Vilcapasa. Kunanqa sumaqllata chaskisunchis paykunata. Paykunaman sayakatapusunchis. Wayqaykuna! Aqayninta muyumusunchis! Qan haqayta phuy! Facundo! Román qanlaru! Aqalarunta! Luciano! Chawpi mamapi llapanta hapispa watankichis pacha! Arriba! Oh, kiska, kiska! Ama chaynachischu, ama! Turay Pedro, turay rey Inka Tupac Amaru, warmikunaq wawakunaq sutinpin mañarikuyki. Ama soldaduykikuna, ama puni hap'iykuchunpaschu warmikunata ni wawakunatapis. Wayqey, umalliq Inka Tupac Amaru, imanasunmi kay españolkunaq warminkunawan, wawankunawan. Uyarichis, wayna sipaskuna, wawqi panaykuna, kunan pachapin, paqtay kawsaytaqa manan warmikunata wawakunata hap'ispachu taripasunman. Runakunaqa manan runasipiqchu kanchis. Hinallataqmin wawqi panaykuna, ichaqa tukukunan, chay mana allin kawsay, chay awqakuna runakunaman, runakunapis q'arakunapis hukllan kanchis kay pachapiqa. Ari wayqikuna, wayqimishu. Manta huk ch'ullalla sasunchis. Ari hinasunkuni. Ari wayqikuna, anchay hinan wayqinchispaq Inka Tupac Amaruq rimaynin. Manan nuqanchisqa, mana sunquyuq españolkuna hinaqa awqayta atinchischu wawata warmitaqa. Aswanpas ripuchun chay españolkuna nuqanchistaq ayllunchiskunapi ayniwan minkawan llank'ayta qallarishunchis, mana piqpaq waqachisqan. Hinakaqtinqa caballoykista hapichis yakuychis, haku ripusun. Kawsachun Inka Tupac Amaru. Kawsachun! Kawsachun Pedro Vilcapasa. Kawsachun! Kunanqa runakuna, wayawisakuna, llapanmin puririsunchis Azángaro llaqtaman. Manan manchankichischu qankunaqa, imaraykuchus manan imapis kanqachu chaqaypiqa. Aswanpis haqaypi wiraqocha wamink'a Vilcapasaq qayllanpin qankunaqa uqaman tupankichis. Chaymin kanqa wawqi panaykuna. Kawsachun Tupac Amaru! Kawsachun! Kasqan tutaqa pashaqtaraqmi maqanakuyqa hatarirqan. Wawamasintinpura wañuchinakuyqa chhaqayta hinaraqmi kasharqan. Ña kunanqa sut'irparqamuchkanña. Huk hatun q'iqu q'iquq suynaynin hinaraqmi tukuy runakunaq ninrinpi uyarikurqan kay hatun awqanakuyqa. Usqhayllataña warmikuna español wawakunaqa wasinkuman pasapuchkarqanku. Hinallataq kay hatun ejército soltarkunan paykunaqa qhalitaraq chayqa puriykusharqanku ayqinchis Tupac Amaruwan hinallataq Pedro Vilcapasawan kuska. Achkha españolkunan chayqa wañupusqanku. Warak'asqa, waliyasqa, wakinkunataq hatun pampachakuyta mañasqanku. Hinaspataq Pedro Vilcapasaq awqanakuq wawamasinkunawan kuska huñukakapun. Hinaspan paykunaqa q'alamanta astawan purishkallanku. Haku ripusun. Waqay José, Gabriel. Chay soldadukunataqa sipirpariswan karqan kantunmantachari. Llapallanta. Wawqichay. Imaraykuchus papaytaqa mana mancharispa, mana llakipayarispa paykunaqa sipirurqanku ñan hamusqanpi. Ajina wawqi. Qanman apachimurqayki qillqata chaypi. Uyariway waminka. Sipipunku wayqi. Willkapasa. Nire wayqi. Awqa kamachiqa manan ajinachu. Ñuqanchismi tijrananchis kunanqa chay hamut'ayninta kay España runakunaqta. Imaraykuchus ñuqanchisqa paywan ch'aqrusqan kanchis. Hinapipas paykunaqa hamuq pachakunapi ñuqanchismantan puririnan. Kay pachata tijrananchispaq. Ajinan chay wawqi. Ah, rimasqayki. Allinmi kashan wayqi. Ajinaraykuqa aswanpas ñuqanchis chiqniqtaqa, ñuqanchis awqaqninchistaqa riki, ñuqanchis chawpinta purichisunchis wayqi. Ajinanmantataq paykunataqa ch'ullamanta ch'ulla tukusunchis. Hina kaqtinqa allin kallpasapa tukusunchis riki wayqi. Maychaqasmanpas chayasunchis allin kallpawan. Ajinan kachkan wawqi. Kayman saqiwaychis warmikunataqa. Wawqikuna kunanqa puririsunchis. Chananchispas Asangaru llaqtaman. Chaypin samarisunchis wawqikuna. Hinapuni wiraqocha José, hinallataq wiraqocha Pedro. Unayqa kay españolkunaqa mamaytapis aparikunku violanankupaq. Y chaymantataq tataytataq mari wañuchinku. Manan paykunapaqqa kananchu qispiyqa. Wañuchisunchis paykunamanqa. Mamaykitapis ari qampaqtapis riki wacharqachinku. Angélica, qanya llapan warmikunata qhawamusay. Paykunata maypichus tiyananman ama llakispa ripuchunku tiyaq. Paykunata allinta yachachiy p'unchaymanta p'unchay. Paykunapas chaqay q'arakunata qhawarinanpaq tukuy mana allin ruwasqanta riqsirichiy. Ari, hinapunin kashan. Hinatapuni ruwashasaq. Nuqaña Pedro. Haku wayqikuna, karuraqmi Haku pasasun. Tupananchis kama, Pedro. Tupananchis kama, Pedro. Paykunaqa purishkarqanku chhaqay hina hatun ñanninta. Inka Tupac Amaru hinallataq Pedro Vilcapasa. Paykunamanmi maypichus chay chhaqaynaqkunapi tiyaq runakunaqa taripaykamusqanku huk hatun iñiywan, huk hatun napaykuywan. Wakinkunataq chimpampurqanku. Hinamanta kay awqanakuyta astawan ñawpaqman aparinankupaq. Wiraqocha Pedro. Imanayki, Ñuqaykupis panay? puriyta munayku guerraman. Qusaytan aparqapunku Potosí llaqtaman. Kunankaman chayampunchu. Ama hinachu kay wiraqocha Pedro. Ñuqayku puriyta munayku qankunawan. Maqanakuq puriyta munashayku. Ah, panay. Ama llakikuychu, panay. Yaqallan purisaq chaqay Potosí chaqasman. Achkan manan qusallaykichu kashan. Achkan kashan wayqikuna. Paykuna chaymanta urquqmi purisaqku. Ama llakikuychu, panay. Yaqallan chayamunqa qusaykiqa. Yusmanasunki. Wiraqocha Pedro. Chaymantapas wiraqocha Tupac Amaru. Imaraykuchus kay yuraq runakunaqa millaymi paykunaq kanku. Chaymantapas yachachinanchis chayqa ama suwa, ama llulla, ama chiqni chaykunataq paykunamanqa risat hinaraqmi yachachinanchis wiraqocha Tupac Amaru. Ajinan, ajinan awichuy. Ajinan kachkan. Wawqiykuna, panaykuna, llapanmin huñukamuychis kay awqatupayman. Maypachachus ñuqanchisqa paykunapas allin hamuqmin kanqa. Hina kaqtinqa kunanqa awichuy, pampachaway, aswanpis purishaykun. Yusmanasunki, wiraqocha Tupac Amaru. Astawanpas chhikaqa ñuqapas riyqa machukayniypi. Kawsachun Tupac Amaru. Akllarikuy paypaqqa. Wayqiykuna, kunanqa samarasqanchikmanta haku. Purisunchis mayraqmi chayananchis kashan. Azángaro llaqtaman, aswanpas usqhachashanchillan. Intiwan kuskacha chayasunchis. Ay, haku! Haku, chinaqa, haku. Iskay, kinsa, tawa, huk! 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 Kawsachun umalliqinqa Tupac Amaru! Kawsachun! Kawsachun Tawantinsuyu! Kawsachun! Wañuchun españolkuna! Wañuchun! Tukukuchun españolkuna! Tukukuchun! Maytan rishanchis! Azángaro! Maytan chayasunchis. Azángaro! Pikunata wañuchisunchis. Españolkunata! Huk, iskay, kinsa, tawa! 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 ¡Ay! Facundo caballo! ¡Contrata al chacho! Ari, kunita hanchaykusa. ¡Huk, iskay, kinsa, tawa! Huk, iskay, kinsa, tawa! Huk, iskay, kinsa, tawa! Kay awqanakuy atipayqa hatun willarikuymi karqapusqa. Tukuy runakunaq ninrinmanmi uyarikurqan. Imaraykuchus españolkunamanmi atiparqapusqanku. Tukuy kay Qullasuyu hinallataq Titiqaqa qucha kinraypi tiyaq runakunapas ancha kusisqallanan karqanku imaraykuchus huk hatun thak kawsay qayllacharimusqanmanta. Chayrayku kay Pedro Vilcapaza hinallataq llapan kay qhali hatun millay chiqnikuyniyuq ayllu wamasikunapas ñawpaqman puririshkarqanku. Hinallataq kay hatun unanchayninwan Tupac Amarupas chaypi Pedro Vilcapazawan kasharqan. Chay qhipantataq mari kay qhichwa hinallataq aymara wamasikunapas astawan qayllachaykamushkillarqanku. Hinaqa kay Pedro Vilcapazaq soldarunkunaqa astawan ashkhayashallarqantaq. Pashaq kallpawanraq kay Qullasuyu ayllunchista qhichwa runa aymara runa wamasinchista ñawpaqman puririchispa españolkunaman pisiyachipuspa chaymi karqan huk hatun munakuyqa. ¡Ay, qhipanaykuna! Usqhaylla, usqhaylla huñuyukusunchis! Imaraykuchus wayqinchis umalliq Inka Tupac Amaru rimaykuwasunchis! Yaqañan thaskirinanpaq qayllaykamushan! Kay inti taytanchismi k'anchaykamushawanchis. Wach'inwan anchata kallpanchista yanapachkan hinallataq kurkunchista kallpachachkan kunan punchaw. Ahinan wawqiykuna panaykuna. A ver wayqiykuna, chaypaqqa nuqanchis haylli kachun Tawantinsuyu pachapi runakuna. Kawsachun kay pachanchis ch'uyayachun manañan kachunchu ancha millay kawsaykunaqa map'a kawsaykunaqa wawqi panaykuna. Chayqa inti taytanchis k'anchaykamushawanchischu manachu? Chaytan nuqanchis qhawarinanchis hinaspan ñawpaqman puririnanchis. Wayqipanaykuna! Kawsachun umalliq Inka Tupac Amaru! Kawsachun! Ahinan wawqiykuna panaykuna. Kay intitaqa manam pipas maypas wañuchinqachu. Ñuqanchispaqmi llapantinchispaq kay teqsimuyu pachapi tiyasqanchiskunaq runakunapaqmi. Ahinan wawqiykuna panaykuna. Kay intitaqa anchatan yupaychaqku, anchatan haywarikuqku kay Inka taytanchiskunan. Paykunan suti p'unchawpi anchatan haywarikuqku willkachaqku iman. Chaytan nuqanchis qunqaripushanchis imaraykuchus kay Yuraq q'arakunan kamachiwanchis mana allinkunata kay kawsay pachapi. Chaymin llaqtanchiskuna pisiyashan. Manañan kallpachasqachu yachay tarpuyninchiswan. Chaykunatan yuyarinanchis. Wawqiykuna panaykuna. Ah, kawsay ñuqanchispa! Qhawarichis wawqi panaykuna. Kunan p'unchaw ahinan kachkan. Chaytan ñuqanchis manañan munasunñachu kay pachanchispi. Chayraykun sayarishanchis. Chayraykun ñuqanchis qhispiyta maskashanchis. Paykunan sutichakunku wiraqocha nispa. Pikunan paykuna karqanku supay millay q'arakuna. Paykunaqa manan wiraqochachu. Wiraqochaqa ñuqanchispaqqa hatunmi karan. Hatun aputaytan, hatun yachayniyuq iman. Chaytan ñuqanchisqa pantashanchis kay pacha kawsaypi. Chayrayku maskashanchis paqtay kawsayta. Wawqi panaykuna tawantinsuyu pacha runakuna. Wañuchu españolkuna! Wañuchu! Kawsachu Inka Tupac Amaru! Kawsachu! Hinallataq wawqi panaykuna unan p'unchawmi hatun waminka intiq wach'inpi purindisqan Pedro Willkapasa. Paymin chay awqayta puririchinqa kay llaqtanchismanta pacha. Wawqi panaykuna waqmantan kutirimusaq. Waqmantan ñuqanchis kamarichisunchis llapan wawqinpananchiskunata. Chayrayku ñuqanchis kawsachun tawantinsuyu nispan puririnanchis. Huñulla ch'ullay yuyayniyuq manaña ñuqanchis qhawarinanchischu kinraykunataqa qhawarinanchismi ñawpaqninchista allin kananpaq wawqiykuna panaykuna. Huk hatun willarikuy Pachamama Radio llank'arisqan. Hinallataq Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal nisqa sutiyuq Puno llaqtamanta pacha. Sayarimusqa allin kawsaytas maskarimuspa wakcha llaqtata hatarichispa yuraq awqata mana munaspa. Aswan allin willarikuq wayqipanakunan kay Puno suyumanta llank'arimun kay hatun willarikuyta. Kutirimunayku kamaña.